EPDCL ahin pen longria ra phan eson kinnang sot ke pachini pon unitin ameri hin ka che thora long nuja troxy kebra sirkep an ciklojon thoma por an papat ponpo longriang kang piara da phan eson kinnang sot abirta rihing amedua puthak Assam Power Distribution Company Limited ahin pen ki pathik pon abirta unitin along nuja troxy kebra sirkep rihing amedu ke papat pon thujia puthak EPDCL ahin pen kedeng pon padupon Kidoboma ciklo mate phaikunia ciklo pen chenglok thangthanga ciklo angbong an bangso rihinga medu ke papat ponjia berta dengponlo puthot kinang sora berta arjuik tha EPDCL hin pen non hedjong ke paklang bangso berta kidu ke lak ahemtun aw somar loke charli awar saya phan Assam government pen ki piponji kali unit 3 rihinga me kache thorpon along non ke adora paksi parlu ponthurong EPDCL hin pen ke paklang ponateng Unit 3 along nuja troxy kebra sirkep puthot ke pabat ponthusi ciklojon thom apor an pathik ponlo News Desk report Karbi Anglong Live